Yo nukpɔlawo akpe be mígava miaƒe mɔ dzi le egbe ƒe ŋkeke me. Ne miakpɔ nye ƒe megbea, miakpɔ be wole agbadɔ aɖewo tum. Zi geɖea ne wonye be agbadɔ tuma, ame aɖewo abia be ah ne menye pati wɔ ge woyina ɖe ke manye eku wɔ ge woyina gake egbea enye ŋkeke tɔxɛ aɖe. Tagbea míele Gabala, emiata míele afi ya. Ye katã koe nye be wole azã ɖe ɖum nye azã tɔxɛ. Nyateƒea enye azã tɔxɛ ye mídi be miakpɔ eta míɖo afi ya ta woƒe dzadzraɖo ya katã wɔm wolea míakpɔ be miele mikpɔ be nyɔnuwo le nu kplɔm, ɖekakpuiviwo alo sɔhɛwo wole agbadɔwo tum alo le agbadɔwo fisem míagblɔe nenema. Ke ŋdea ne mitso le afi ya míaƒo nu kple Madam Rebecca Tekɔ nye chairperson ne azã la ɖuɖu ko nye Gabatɔ Dabala zone le South Tongu District, Volta Region. Ta mía ayi ɖe egbɔ ale be enu ya ƒe azã ɖum wolea eya akɔme na mí koŋ ne míase. Mena woe zɔ va Evenyigba TV dzi. Eye mekpɔ be wole agbadɔ tum, nyɔnuwo le nu kplɔm. Nu ka koe nye agbadɔ la tum miele? Yo, eƒu ate. Egbea ye nye míaƒe 40th anniversary. Míele eƒe blane za ɖum le eɖawɔwɔ ƒe akpa dzi. Eyi ke eɖawɔwɔ wokɔe va míaƒe duwo me abala. Eƒe blane ye nye ya. Ta egbea míɖoe be míaɖu azã eye míade bubu mía dada yi ke tsɔ eɖawɔwɔ alo asinudɔwɔwɔ yi ke woyɔna be ɖawɔwɔ kɔ va Dabala míado eƒe ta ɖe dzi. Ele be 40 years la menye eƒe vi wònye o, eƒe gbogbowo zã. Nukae dzɔ hafi mieti dze egɔme tso teƒe aɖewo gake wònye be minɔ anyi xoxo 40 years hafi mi viwo le 40 years ƒe azã ɖum? Godogodo ame kae be nane tae? Nukata? Ya, ame ɖe ko enu ye ta míkɔ azã ye de tome be míaɖu atsɔ tsi aƒo abɔta ne míwo dada yi ke kɔ azã vɛ. Egbea megale mía dome o. Eƒe luʋɔ nedzudzɔ le ŋutifafa me. Eye ewɔe be abe habɔbɔ na. Godogodo ne mile habɔbɔ ma, ele be nane nawɔ aɖeke adzɔ. Ta míaƒe taɖodzinu koŋ nye azã ye ɖuɖu nye be míakpɔ ega awɔ aleke atu míaƒe egodoƒewo. Elabe ne míɖo etakpeƒe alo meeting ɖe míawɔa, ɖe míva yi dzena amewo dzi especially Global Evangelical Church Dabala woƒe premises wo míenɔ meeting ewɔm le. Gake eyi ke meva xɔ zia mekpɔe de dzesi be ao abe habɔbɔa edzi be egodoƒe alo takpeƒe nanɔ mía si. Eye ewɔe be meva ɖoe be mía celebrate azã ye 40 years anniversary ne ega yi ke dodogbe tso ma míakɔe awɔ foundation hena míwo takpeƒee tutu. Ne mí ne mínya ɖo gɔme anyi koa godogodo mía awu nu. Eta míɖo azã be míawɔ. Ne megagakɔ kɔ yi ɖe megbe viã hafi miaɖo azã ye tome aɖu egbea, meka ɖe edzi be dɔsrɔ̃vi aɖewo to miaƒe asiwo me ko enya ka nàte agblɔ akɔ ku ɖe woƒe vava, woƒe nusɔsrɔ̃, woamewo ne wova, enya ka nàte agblɔ akɔ ku ɖe ŋu? O efo akpe. Le nyateƒe ma, mífie dɔ ɖeviwo. Mífie dɔ ɖeviwo sugbɔ. Tso míwo dadawo ta dzi, ame yiwo katã wofie wo hafi wo hã va ɖo dɔwɔƒe. Wo hã wofie dɔ dɔsrɔ̃viwo abe nye yi ke meva le 2003a, mexɔ dɔsrɔ̃vi gbogbowo fie dɔwo. Amewo wodzo yi ge, woyi ma ɖe du vovovowo me. Wole woƒe asinudɔwo wɔm. Eye le míwo tate Excellency Atta Mills kple míwo tate John Mahama kple míaƒe sewɔtakpeƒemenɔla bubutɔwo yome Kɔbla Mensah le wona mí youth employment sugbɔ ŋutɔ. Ewɔe be míwo madamwo hã ega vi aɖe ge ɖe míwo kotoku me. Ta magblɔ be menye dɔsrɔ̃vi míwo mifia dɔwo. Le kama me hã, ne wònye be mifia dɔ ɖeviwo vɔ ɖe, ŋka gadzɔna? Miɖena asi le wo ŋu alo midona asi ɖe woƒe gbɔ hã vivi? O, ne wònye be mifia dɔwo, edɔ fiafia ma, wo sign eƒe ame etɔ̃. Ta ne eƒe eve kple afã la, woyie dodokpɔ. Woŋlɔ dodokpɔ yi ke woɖe ŋkɔ nɛ be MBTI. Eye le Kuɖagbe va yi on the 2nd of this month hã, ɖeviwo to NVT dodokpɔ me ame blatɔ̃ vɔ enyi ye to NVT dodokpɔ yi ke nye 38. Ta ne wonye be wowɔ dodokpɔ vɔa, wote wogatrɔna va nɔ salon dzinu ame ade. Adzinu ame ade megbea, míwɔna graduation big one, menye enya vi o. Aha. Ke ame kae kie alo ame kawoe ke wodze be woava srɔ̃ eɖawɔwɔdɔ alo hairdressing kple beautician dɔ la ko? Ame kawoe ke wodze be woava srɔ̃e koŋ? O mo edɔ la sɔsrɔ̃e, wometia ame aɖeke be o nyɔnu loo ye ko asrɔ̃e alo ŋutsu loo ye ko asrɔ̃e. Akpa vie katã enye nyɔnu enye ŋutsu. Ne nyɔnu la nyɔ le eme be yeanye asinudɔwɔlawo ƒe dometɔ ɖeka, especially eɖawɔwɔ la, emɔɖeɖe li na ame sia ame. Egbea ne ege ɖe gbewo dzia, ŋutsuwo kura wova le asinudɔ yi ke woyɔna be ɖawɔtɔa, ŋutsuwo kura wova le ɖum awu, wova le wɔm awu ŋutsuwo. Akpe egblɔ nya ɖa be ne wonye be wosrɔ̃ nɔ vɔa, wova ŋlɔna dodokpɔ abe NVTI. Nyateƒe nukpɔlawo, efia be mɔnukpɔkpɔ gã aɖe nye ye hafi ame aɖe nasrɔ̃ asinudɔ aɖe ko wòatrɔ ava wɔ dodokpɔ woanɛ agbalẽa, efia be menye edɔ pɛtsɛpɛtsɛ ko wònye o. Efia be etsɔme hã ekpe ɖe dɔ la ŋu. Ne ma ato eme agabia oa, ke le miaƒe azã ɖu ge miala egbea, ke mikpe ame aɖewoa, ame kawoe mikpe le azã la ɖuɖu me? Yo, efo akpe mikpe amewo fũu. Mikpe politicians wo, dunyahelawo, mikpe wo. Míwo MP bubutɔ woyome ele mía dome eye míwo MP gã aɖe yi ke nye míwo tate woyɔna be Honorable Uche Abedzi ele mía dome nɔ ge. Míwo PC Lukutɔ Maxwell ele mía dome nɔ ge. Regional executives wo le MP wo NDC ƒe akpa dzi wole mía dome nɔ ge eye edunyahenya yi ke le sie dzi fia woyɔna be NPP ye hã woƒe PC yi ke woyɔna be Elizabeth Aga ye hã le mía dome nɔ ge eye district exec constituency executives wo hã wole mía dome nɔ ge. Ta ame kpekpewo sugbɔ. Ok, yo nukpɔla ƒe vi gale dzi yim le ɖoɖowo kple wɔnawo dome si ke ne nye egbe ƒe azã ɖu gɔ̃ la nye 40 years anniversary le Dabala lorry park alo lorry station a. Ke ne miakpɔ efo aɖewo le gbɔnye yɔna be Abraham Akpeka. Ye pɛ ko nye ŋutsu ye ɖeka ne le Gaba association me le nyɔnu gbogbowo zã woƒe dome. Na Mr. Abraham awoe zɔn va Ʋenyigba TV dzi. Awoe zɔn va Ʋenyigba TV dzi. Yo, ale, mi fɔna. Mi fɔn. Yo, ne ma bia woa, ŋkae nèkpɔ hafi ye wò ɖeka abe ŋutsu ye nèkpɔ ɖokui kɔ ƒo ɖe Gaba ƒe habɔbɔ la me si ke nye nyɔnuwo ƒe dɔ ɖeka nèkpɔ ɖokui kɔ ƒo ɖe eme abe ŋutsu ɖeka ene. Eyo, nɔvi akpe. Susue ta mekpɔ nye ɖokui ƒo ɖe eme nye be, ke mekpɔ wo la, nye nye ŋutɔ nye ŋutɔ asinudɔwɔla menye. Ok. Ta ke mekpɔ nɔvinye asinudɔwɔlawo la, mekpɔ be nye ƒe wɔƒe nye ne wo le wo dome. Ok. Ta nye be makpɔ nye ɖokui kɔ ƒo ɖe eme. Eye vavã ke meƒo nye ɖokui le emea, le nye ƒe aɖaŋuɖoɖo na wo ko mekpɔ be wokpɔe de dzesi be nye ƒe susuwo nam le yewo la ede ŋgɔ. Ta le azã yi ɖum mi le fia, wova ɖo be woava ɖo planning committee. Ta planning committee nye hã mele planning committee siwo dome. Ta fifi la mi le nu ƒom le fifi la fia le wo dome. Mi le agbadɔ tutu nyawo dzi kple nuwo nuwo ƒe spiniwo kple nuwo yi dzi hã ne azã na dze dzi koa eƒe ɖoɖowo le dzi yim fifi la mi le nu ƒom fia. Ok, ne be ye ŋutɔ asinudɔwɔla ye nye kafi kpɔ ye ɖokui kɔ ƒo ɖe wo hã ƒe dome abe asinudɔwɔƒe. To ƒu ɖe ɖe me atsa na míanya asinudɔ ye nèwɔna hafi kɔ ɖokui kɔ ƒo ɖe. Mínya be woƒe tɔe nye ɖawɔwɔ dɔ. Ɛhɛn, tɔwɔ abe asinudɔwɔwɔ ka? Enye tɔnye nye photographer. Ok, photography. Ok, ok. Ta be nye le woƒe planning committee me. Ko aleke ŋɖe sia ɖe kɔ yi me ke abe ŋutsuwo wonye alo nyɔnuwo ƒe habɔbɔ wonye ye wò ŋutsu ye nèle woƒe dome aleke nuwo kɔ yi me? Nu ka nàte ŋu agblɔ kɔ ku ɖe eŋu? Alo nya ka nàte ŋu agblɔ ne nɔvi ŋutsu aɖe hã kɔ ku ɖe eŋu abe neva alo megava o? O, magblɔ be nyɔnu kple ŋutsua, míagblɔ be ne nyɔnu meli la, ŋutsu hã meli, ye ŋutsu hã meli, nyɔnu hã meli. Eta ke mege ɖe wo dome enye nu ye do dzidzɔ na wo ŋutɔ. Elabe wogadi mɔ be ŋutsu aɖe hã negava kpe ɖe yewo ŋuti. Ne ganye ŋutsu yiwo ƒona ta kura hã wohiã na wo elabe yewo pete va wɔ be yewo pete nye dɔ ɖeka wɔla. Etakola kple ehe e eɖawɔlawo pete dɔ ɖekae koe ma. Ta yewo hiã na ŋutsuwo be ne woava kpe ɖe yewo ŋuti hena dɔ ƒe dzidzedze. Ok, le egbe ƒe azã mea, nu kae ke midi yewoakpɔ koŋ le azã la ɖuɖu me? Gba azi ƒe azã ya azã ye ɖu mi le 40th anniversary eh magblɔ mi le azã ye ɖu hena ŋkuɖodzi na ame kɔ azã kɔ vɛ alo ame kɔ ɖawɔwɔ va dabala nutome gbã hafi wòfiɔ tɔ amewo hafi ame sia ame gbɔ ɖe egbea me hele eɖem ɖe go. Ta fifi lae la míaƒe taɖodzinu koŋ ƒoƒo na azã nye be míakpɔ ga eye míaƒle anyigba, míadze project aɖe gɔme alo training center alo be míanɔ ame mía anɔ meeting míaƒe takpekpe wɔm le. Xɔ ma ye nye taɖodzinu yi koŋ ta míle azã hã ɖum. Eye woakpe. Ta nukpɔlawo nyi ma miese. Ta be egbea dze agbagba teƒe ɖe sia ɖe nèle dze agbagba ne nàge ɖe woƒe dome le egbe. Míawo mi le ge ta míawo mi dze agbagba ne miage ɖe woƒe dome ne mía míwo katã míakpe asi ɖe azã la ŋu ne ɖe sia ɖe nadze fiɔ to adze gɔme to. Akpe ke mi gale dzi yi ge míanɔ mio domi le azã la ɖuɖu me. Ta nukpɔlawo teƒe ɖe sia ɖe ke milea, midze agbagba ne mianɔ ɖeka wɔm kple mi. Ale ke ke azã la kɔ yi ma, mi nana ge ne mia akpɔ nu ɖe sia ɖe akpe ne mi.